Bhí neart le calóra ag an bubal LADTAÉ an bhí seo caite I mí Meitheamh fit a trí cairde, agus lína níos tá an siúlamh Seán mac Risteaird a sheán fád go dtí an clár? Gur míle maith Darren. Okay, is ceist mhórí seo a sheán ach an féideart a rád ar lucht éisteachta ar radio inniu. Cad go deireach a bhí a chalóra ag an bubal LADTAÉ in éireann an bhí seo caite, agus féideart inti dún fin ról nó ról profisiúnta a bhí go leis? Yeah. So is like gra galore agus tá galore le celúra ag an bubal atach nó ag an bubal LADT plus John lach lia agus is stoi go bhfuil deire le brod inis agus gur cur deire le brod bitir gá láchin faoin am seo ach sé téime na féidir brod am lína na agód Comhar agus celúra agus an rutá gasin sin nach bhfuil de géire suirt Comhar dhéine ar na rudaí a thorla ó buniu brod a hartar nídig octo so dóno mar sin am lá lia agus tá duine Comhar so ar grochrodí a thorla ó hin so go bit go bhfuil crumach agat ar an scéil go bhfuir burt ar éiricha bás hir na seachtatí Charles Self agus Declan Flynn agus stoi go bhfuil na dtíine sin agus tíine eile nach iad a chomóra agan a doling agus ólingín chuile lá go bhór na gléintí gréasachta sin. So tá sé sin a chomóra agan ach tá golóir eile ach cheúra agan so tá duna cheúra ar an bubal féin ar an dul chun cín atá dinte sa fphobal ar na hapra rachtíochta a hána chun cín bublacht na hairden ó gábhíle cúte go háirithe ach go níd ag nóchas an trí aráig le fíringe so tá tíróíocht nó tá tíorgrach na gréasachta agus a choíochta ahrathe ó bhain ó nídig nógus sa trí aráig. So tá sé sin ach heile agan comá. Curtar ceistem go hanvinnig, céin fá in inter ceúra ar an bubal LADT plus. Agus má bhreaníonn tú ar stair na gréasachta in éirden agus go hiidir náisiúnta. Is minic a hagan nó a ascreen sort agód as na rudí seo as an geúir féin go nachnítar beidir na hasnamh agus na riochtainna sitá ag an bubal agus tá de ggéir soí an fód a hasas rála daine gohfuil mud an seo gohfuil mud broú lá an hain agus gohfuil mud de ggéire soí rudí áirithe eile a ahrú agus an dul chun cin chuinál túúl so le coppla blina níos agus dean go seo gur thugtú seo faoi dara bit daran fiú ar líon agus leid go bhfuil so go an ete jas I dul ó neart go neart agus sé sin le cursan áir freisin agus tá an díoscursa féin ag ahrú go léthúil agus is braham se sort mí compórdoch agus búrthe faoin díoscursa homofóbach agus trasfóbach seo I tal fíorne sort faoi bhlá ar na hordán hóisiíalta sin. So le fíorne tá de ggéir ceúir a dhéine ar an dulcan cín a rinne gotí seo, tá de ggéir Comhar a dhéine ar na rudí a thorla ó buniu brod, agus is cum de ggéir is agódí in a freisin, agus de ggéire an léirsú sin a chur chun cín le go bhecadína ghfuil madán agus go bhfuil géir na cearta bonúsacha táhachtacha seo a chusant. Okay, chucking me to rush go G cúpla fáibanna atá ag an bubal LADT plus gan cúpla náid ach lína bhí cúpla calór a gcuibh bhí sé ceapan go raibh féin a bród ar siúd 10 mlína agus bhí calór eile bhí ag calór tucha blian ó rud an bhór eile nach raibh. Bhí agus tá so a rud a Harlan sin nídig nógus sa trí so bhí me héon cúig blina go is nuair a rinne díchorlú ar an thoma gnééisocht agus tá sé sin ach eile agan gur oscail sé sin dóir se beidir sosialta agus polúla agus gur curí tús le córáta tábhachtacha maidir le féinúachtaí gréasachta in éirden agus gur tugadh fao deara go
gur gá le sort le customs uhurs go gwine éiricha go gwine atacha nó lesbíocha agus a leid. So bhí sé sin stoi ach heilure a gwn chomá stoi le lin na féile im líne agus tá sé sin Haribh tábhachtach is scéal na colíocht, is scéal na gréasachta in Éirden. So hocrimer so Eagrán speisialta I dhéine chun Comhar agus ceilure I dhéine an dul chun cín sin in Eagrán na mísa se caite go chóir agus dim léir sin ball agus dói go bhfuil agus domsa go pásanta is fear réisiúnta óg ní ceartm óg rá heile ach réisiúnta óg ach fiú nar a rugad mise bhí sé ní ghlaach a bheith ar nó de bhain éireach agus an sinna nídig nógus a trí so gur tháinig sear fad chun cín agus gur aithníú an sin gur na dlíthe sort puritánach seo as dáta agus gra de gera so rudi ahrú ó bhin agus chun túsa chur leis an astra sin agus te déin Darren gur tógu ceart a post an sin go cuioine atacha hir an gáhíle sa cúig agus an sin sa líní chéine a tógu achantas do cuioine tras inscinnacha so tá go leir so héis tárlú le tríocha bliana nús tá go leir post le dénam dar no ach tá cahamod é sin a ahant cahamod é sin a churs náibh agus mu it in play an cinál seo ábhar. An ahrú sin sa bhliain mininig nó go trí ceapam rialtas Albert Reynolds le páirtíocht oibre a bhí an a rinne an cinna anna. So ní starí mise agus beceartm sin a lua go tapa inis agus le fíorne an rud soi a hórla nach gur mór ag an cuin gur chuirse si sort tús leis an bheachtas ar fad agus bhí soi gur go leir cainte arsúil rih sin faoighoine éirecha agus na dúchláán a bhí le sáú acob ach an sin is stoi le mór ag an cuin agus an sin na David Norris agus Mary McAleese a thug an tírs chun na cuarta thug siad go dtí an ECHR go bhór so I brandú an homogenéisocht mar ceist phríomhádachas. So bhí de géir stoi an dlí a bhagartíar an tírs a rá gur rud príomhádach agus massam gur ba gur rud príomhádach é an gréasacht agus mar sin beceart go ninher dína éiricha a chostant deire rihu an bille in idig nógus de trí agus tá an bhródú las sin is dócha mar hirs a bhí Haribh Comhar mar hirs a bhí Haribh Catholicoch agus tem gur beile tá beidir slá an Jan tá tírs fós Haribh Catholicoch go puinte agus vector sin idir hí an dé áibh go nachní dína go cultúrthe gur Catholic iad ach massam héin go bhfuil dína a bhhad níos liberálí námar a bhí agus go bhfuil se sin freisin ag tacht leis an díoscuirsa sin a bhí tórlú go háid ó na nídig nógadí aráig agus braham sin gola dul ar gúil breidir inis le ceisní trasincinnacha ach duine mod sin ar léarbal. Okay, just a kind fin Irish core me an Meitheamh a Tommy initial me Iúil ach Renos a féidir a chean duganí a rálum fin brochéis litrathe agus eagarthóireacht a bhí a Jane go chun an tagrar an speisialta siúd a cór le chéile? Keint like an rud is nu a hatning am faoi cór ná braham sé beidir gur scahanú ar an bubble agus ar phobal na Gaeilge agus ar phobal natanga just trí féile agus is stoi gur riselum rint blinta ó hin gur si de ceart gon beidir Eagrán nó mór Eagrán speisialta go chóir a bhhanú ar an ábhar seo. Bhí sé gceist am ar dúspóir a sort cógáil mhór acadúil chur ar siúil agus beidir go nascró sort leabhar as sin agus leid ach cheapíonn sin beceartún a bheith níos beceartún beidir a bheith níos fáilte a chur rih an bubble
ina umláine chun a glórthe beidir a chur chun tosa so bhór agrán seo agus leabhar mé ar dusach báirte le Tristan Rosenstock sin agarthóireacht litrathe chóir Thomas a bhínta ó chin agus bhí sé an tóca leis an smaoine cheapse go rá se gur maihan smaoineh é agus mar ina so socrú gon in her sort ceúra socha ar an dulcan cín sin an agronomí sa seachata ach tuigeann hain go mín cór gohfuil go mín sort agráin dhifriúla agus a phléin sa téimi orthe ag cór agus ní rá aon agrán cosú le seo le feicáil ní dólam rénos síl na Gaeilge go dtí seo. So bu rud mór rud radical go puinte, réhlódach go puinte é chun an téim áthe sin a chealóra agus a rístelle chun é chomór a freisin. So mar sin nuair oscína tin gohfuil an agrán is nuí de chóir ar fáil in agus bhí cearcuibar goléir é ganach ach matar le hagran a mí se chatta a bháin leis sin atocht. Fecha tú an seo go bhfuil meascán bra go ailt agus go astí is mír sinna litrathe le feicáil san éiris. So mar brein cuirt is go bhétá seo dhéana go téim go bhétá é léh go téimach. Ag tú san agrán dintre é chohéic sú, so rístelle mar lu mé letána ní starí meise agus ní iriseoirs me se ach éad. Ach tá gá alt wathe fíorwathe i ggéiríns ar an ábhar seo, so tá alta hón ó cahan agus le Brian Lacey a phléins sort leis an bolíocht ar fad leis an scéal politúil. An sin rud eile tála lua i go téimach ná éireach atach agus Gaeilge agus tú go maith a gcéireann gur córgrúpa alína é éireach atach agus Gaeilge atá ag sort a faoibh lá le bhrínt blianta nús le beidir le trí bliana nús tá cheappa. Is gur buníú an tagra sin rih hús na pandéime agus an sin tá coppla písa féin le Heircata Gaeilge tá dá nuile ó McAvoy bunahóir Heircata duine go bhunahóirí Heircata agus Gaeilge an sin tá LADTAIÉ leis an dochtúirs John Walsh ó Oscail na Gailge an sin tá dá nua le Cathalú Searca tá LADTAIÉ díirlí ar híhir litrathe bhíhílí chinéile tá dáú le John Prendergast agus an sin go téimach bogan sé raig agus interplay ar chóirsaí trastinchna agus tá LADTAIÉ leis an dochtúirs Peter Weekleam splankic sin le lísa nic a bhreth sean scólána wagad ar lísa ó híal na hiiriseoireachta agus an sin tá gá LADTAIÉ an sin le Taig Magón agus le Jamie Murphy is leis an Olav Kieran McMurray a phléins leis tar termíocht agus táhacht in na termíochta i dúirmí atacha. Agus an sin ar deire chun críoch chur leis an agrán il data seo tá dá tá sort cáúil faoin am seo leis an bhile ultach Sam O'Farry mise éireach. Agus bhfuil macáíán go mise air a freisin an sin, so tá immertas focail as an sin agus so sin é an tagran. Ach bhí sé gceirsteing agus bhfuil a cartús leis an opair seo ná glórtha a chuirs go ilgréitheocht an phobal seo agus tá sé duchar go leir an aimim sin a bhaint amach tuisc nach bhétá sort gach eile golóir a chuir san áibh. So mar sin braham se go bhfuil asna bheoga san agrán seo níl dóhan ban mar hampla le feicáil san agrán níl dóhan ábhar maidir leis an lesbíochas mar hampla sa físa ar san agrán seo. Ach rístelle is sort snapshot é mas málaat ar bhfuil ar bun acuin agus asúlam go maiid an agrán eile speisialta dhéine sna blianta amachrún chun na bearnaí sin a líne ach go rístelle níl an obair seo ach na tús tá de ggéir rudí eile dhéine amachchan seo chun an tóirdan is tócha a chuirt gona glórtha sin atá beidir in asnamh ón agrán speisialta seo. Tá tú rééis caiint fi seo hena féin gan éras ach Derfin gohfuil tú agus fórbór den phobal LADTAIÉ
plus ansáasta leis an oiread sin fás agus takeíochta do bhí brád ciile bheith le roinnt blianta nua so bhfuil. Tá, so tá andal kan cín dinte is socha. Ach becheartún fad a bheith réadúil faoi na beidir faoin dul kan cín sin, agus tá dul kan cín as cuimse dinte go politiúil go dlachach in éirden. Ach ní sin le rá go bhfuil an tochií mar a bhí hir an 2020. Le linde bliana sin 8 mbliana ó chin rud a chur an ítasarm, agus í mise mun canvasála le linn an referin agus lehéid. Agus bheith mé go rá sort gachtain i Harbheith darfach faoin referin sin, agus go rá sort, cé go rá, rudí grána árá ag dramanaí agus ag agriseoirithe, agus bhí sé sin an carcolóir, ach sin ráta just frachna go raibh an rudidir fad Harbheith darfach agus tú pléile díine ag na dóirse agus ag caint le cóir a leat agus ag caint le hailech faoi hábhacht an referencin agus le coppla bliana nús nasam sé beidir ó hústa pandéim a raig go bhfuil an etajas beidir a gaiirí níos láidre ina seaamh. Agus tá sé sin I duine imní mé ar bailí go leor, agus braham se freisin go bhfuil go leor trachtarí fiú síl na Gaeilge ar an basa go marthab. Ag taringta ar dhís cuasa nachhfuil taide bhunaithe, nachhfuil éon úntas ag bant leis, agus ag géir rudí grán a rá faoi chuoine localacha agus faoi chuoine strachas sa stócha in éirden an léon jo. Agus tá sé sin na chursnáir freisin ach rístelle tá an homofóbicus fósán, agus bín golóir díine óga fós strachels leis an moliocht. Is cum mas dinne éireach hu, mas ban dhéganéisach hu, mas dinne trasú. Tá díine fós ag strachels leis na rodí sin, agus bit si de fós ag tórlú. Cé gannéirtar go hanfinnig go bhfuil, gofuil cosint glachach a gwn fadan is fin am seo, agus gofuil gachtainne sola sásta, agus golóir le ceilure, agus tá golóir le ceilure. Ach, tá na rudí sin fós ar siúil, agus tá golóir dín am hon sin freisin mar sóldit. Tá fós a closéid mar idir, nach gapan go bhfuil si go bhfuil se sáháilte a bheith macanta faoine glíonnta gnéis gréisachta nach bhfuil tá fós sa closéid is dói. Tá fós faoi chum, agus tá sé sin na chusanár freisin agus muna caintear na cuasaí seo. Nar tháinig deire leis an rudidir fad, agus nach féidir in rá go bhfuil cothar míocht ar nó cóan is ceartún sin. Sin ráte agus Risteaird le bheith practicúil, tá rud cínta gachtainne. Tá faibaní ang ar fad. Agus is féidir lumsa rá mar ar geall, mar ar fustathe, agus mar ar sis, go bhfuil príomhléidí orthe agam sa nachholid díine eile. Agus catha mis sin achan freisin, agus détá rá gur wokeislamation agus gohfuil díine rá rudí grána faoi sin chumá. Ach ní dónam gur wokeis a mé ach go manin sé leis an bhírinne. Agus mar sin cahamud is sin a ahand go bhfuil mohiilsa a bhád níos éasca go bhfuir na réibh hachtathe a há na grón. Agus nach bhéan se a bheith feimú sa ról in a bhfuilm bhí láthairs ag lé leis an eticas ar an tríú le bhéil, agus a caiintear ar an ábhar seo marach na daine sin a há na grómsa. So tá sé an éasca bheith rá gohfuil siad an bhád amháin ag daine orthe, agus beidir go bhfuil go puinte. Ach tá is cahamud is í priviléid ahantar dús. Agus cahamud na barní áirithe sin a chur an asca gooine áirithe, a chur an bachar gooine áirithe a háú. Louis tú an sort fás nó ládrú den LADTAIÉ in sin. Is rud fecum sé freisin go háirithe beidir ar na man hoisialta. Is rud é seo atá ag tarlú lán tíortha timpeall na cruinne nach bhfuil, le ní amháin an air ag fiú sa réocht aontaithe agus san snáit aontaithe nach bhfuil.
Oh, tá. Agus, reached ela, reached camera like with an ogle or some Martian ni ventionans or tiring comparison to Aaron Gumperod Shaw. Ach, is doig around kinal, kinal like a cane argonti on new sod, igdina oraha, le lin, bejer, le lin is doi, le lin an ochadi, ag tús an ochadi raig, onídig nogus a trí raig. Agus vi galore sort of ruddy grana al raig dina ora, vi gwina eracha. Agus brahamsha inis gowil na ruddy cane al ra inis vi gwina tras inch ganacha. Ach ta she differ galore go puinte freshen. Ta, sort cussant glahoch ag dina tras inch ganacha in Airgen. Agus is féidir lob a vénúlachtaí inscanacha a ahrú go dlathach, agus tá cosint ára an sin an gcób. Bíodh sin mar atá le feicáil is Sasana agus sa Bhreatamór agus America agus Canada, tá an etagas, tá sé dul neart go neart. A rís eile brahamse go manan se seo le mionlach áirithe atá a bhfuiltart beidir na hacuiní acab, na hacuiní airge Jacob agus an muoinú acab is dói an discourse sin a lethnú. Agus tá go leor breig is dói ag bant leis sin freisin. Agus carhamad sin an chomá. Nach bhfuil go leor den discourse sin taide bhainithe. Agus ní dólam go bhfuil more on a road is like the Seán éasca rudkint a tweetal or humple. The Seán éasca tweet grana churmach Twitter no postal grana skrif Facebook no leid. Ach ma yenenti sort rint machnaf will a ragat. Agus ma yenenti rint taide will a ragat. Fekatun go nach will na rudi sha nach on the cúrsaí seo có siimplí sin. Agus go bhfuil óíocht bant leis, go bhfuil socóíocht bant leis, go bhfuil cultúir bant leis freisin. Agus mar a dermse nach féidir lumsa bheith mar urlairí gon phobal sin. Is féidir lum seasaló cúlan cúlan. Ach braham se freisin nach bhúmsa tá sin is céirta sin inseocht. Agus sói is bubble na Gaeilge go bhfuil an bubble sanje cóbeocht sin go bhfuil siad dochar go leor tacht gcuoine bhfuil an bidir tá géire sort na rudí sin a rá amach ó sord agus go námh wallas. So mar sin tá sort bardaíonn sin a lína bidir a bubble na Gaeilge agus tá si dá darin le ghlacham leis go bhfuil si dá. Ach kam tacht na díine sin. You know, agus iad a chothú agus iad a cosint freisin. Louis tú an buíocht like daoine an buíocht a más daoine óga agus start siúlum raibh an aglah seo aniu gur bhas anú bhil gúgus agus mí ó gá hen bhí an ionsaí fás agus scóil dar le bheith anúh. Why that like an sian tú I más daoine óige like fastal ar sconne go bhfuil ardú tréis teacht ar an sort líon buíochta? No, an bhfuil laidú nó cadéonsca? Yeah, so ní múntóir manscoil mise agus ní sanolí mise na rudí táte amach an tála mar deartha scoilní na tíir de shop mise lé leis an tríú levéil, so ní éanse mór an rá faoi lín na gasní ina dúirlín sort onsathe homofóbacha mar hopla in Airden na tá agras den céit go há shout-out a féint le múntóirí manscoile agus tagan tain na háiseóirí sin
hiag scoilní timp na tíirde chun eúnta chur bhúntóirí agus chun sort cardlanna i dhéine le daltaí scoile maidir leis na ceistní seo agus a rístelle it's sort carnachtaí sin agus fáint muoinú ón stástoir mar hiigem chun na sesiún sin láthir go na scoilní ach a rud a hálas an úh a rístelle chuir sé ionta sum agus níor chuir agus deir me leach cé fá so gur chuir sé ionta sum sa bhéad is go bhfuilm se cam a híal go hoscailte le fad an láis agus nach dochirtar be hamsa le duine ar be agus nach fecim se go pásanta an homofóbicus tuis nach tuis go bhfuilm is níos abí inis agus takeim se is féidir le an seomra a léh mar deartha tus féidir le ma bhéile gúna i go héic sanna sóisialta ára ach mar gwine óg níor chuir se ítasarm tuis go bhfuil fás na hete deise sin ag choirliú agus na meán hóisialta agus bhí na meán hóisialta sort ar fáil agus mé ar scoil le bhí leidí bíbóán ach níra nar a glún tú síos an riomhar glúne nó an riomhar desktop a bheagad bin deir leis an góra ach inis tá láithnín an córa sin ón glóscoile a raig gotí an seomar lappe so ní féidir lo sort ní féidir lo sort an deire a chur leis an góra sin ó deire a chur leis muíocht sin agus an sin brathmé an sin sa scoile áirithe sin go sort gur scóil har bheith oscailte il creidfach dréir mar hiigem agus éagsúil sa bhéidir go bhfuil golóir daoine ó thíortha eile an agus bhreath mé gcónaí gur scoil sort har bheith ilgréthachaí go puinte agus cheapme agus braham bhfuilm ceart am sa bhéidir gur go bhfuil si fós oscailte mar scoil agus nach féidir linn just dír a chorá inis is scoil homofóbic sin ní sin ceart na chóir ach chuir sé ionta sum sa féidir gur gnáirniú é hafada gnáirniú an sin é sort scapa an sin ar ní meán hóisiíta agus teigem cultúr na hóig agus go mín gachar ar Snapchat agus an sin tá sé duchar go leir na rudí sin a bhaint a nús ón ar bhaintí ar nó beiscail bidir nó US Chris ón Idirlín ach níle sam just braham se ganarna an scoil gachíirecht den í sin taíocht a chuirt go fphobal na scoile agus gun dalta scoile áirithe sin a go rud eiletá le rafuoin uamh beidir ná go rá an chéad éile de chuid broid ar siúil san uamh ag an deire seachtaine agus mis sé fásta níos níor pléú an atocht níor pléú sin mór an san uamh drasla mis sé ar scoil sort faoin tua racharn agus níor aon chaint ar sort ar gcuoine atacha agus mé ar scoil ach agus san uamh is dói nar ceapme go rá se ro altach mar áit go gcuoine atacha tuis nach chu mór an deisinaí sóisialta ag daoine atacha san uamh a chuir sé ionta sum agus chuir sé ar ba chraí le fíorne go bhfuil sort bína áirthe na sé an tála san uamh i ggéire an scéile chur na cheart agus tásáis broad I chealúra go hoscailte ar rádí cnéide en nach lei sin nó chopadóachta agus chuir sin chuir sé ionta. Okay, Jan, níl an am fáca a ghaint clár bhí sé Josh cointáit a rádió Newton Cédor sulla imíonn tú ar bhaile a rádiún an léon flean na óscoileachta nó iriseoachta a gut sna mína támachrán maidide cúrsaí Gaeilge agus an pobal LADTAIÉ? Well mar fimi letar ball ní an seo ach in tús agus tá leir áspríomh am ar an ábhar seo agus silam go mé nanis go nairolum sin na ailisiú faoar na bliana seo nús sin go leiscil tá go leir imachtaí ar siúil ag éireach atach agus Gaeilge
agus tá tiile ólas ar fáil a ché Google all. So by mar humpla just dear go tappe by grinder slider agus share siúla Risteaird here Conmhar agus an gála Iúil agus an sin bei brod na Gaeltachta siúl Gaeltacht hir chonel ag deir na mísa seo agus by couple of cardan spatial siúl ag éireachta agus Gaelach na dína it was spatial up cin seo ábhar agus sinnar siúla ríist lór na mísa seo an Google á deag ach díreach éireachta Gaelach Google agus tu siad the A-story an ólas fad amháine sin ach tásúlam can I roll an leabhar seo a scríb ailsú agus an sin rud cinn difriúd dhéine in í. So gur mí Darren as an gur hoogte dom velat.